Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Hari ini saya makan mie ala-ala. Mau lihat? Yuk, mari. Set, ya. Tuh, ini ada mie, ada kepala ikan ya, ada udang. Pokoknya mantep. Jangan lupa kasih saus ABC. Yuk. Mantap. Yuk, mari makan. Mantap banget pokoknya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cabai hijau sama jahe. Cerah kabeh. Seger banget bener. Sama sayur segalanya ada. Coba buah. Buah. Sayang. Saya. Cobaan kurang cabenya ya. Langsung tutup. Kita potong cabai hijau, tak potong jadi dua doang.
timun angkat. Pedas. Pedas. Mantap. What to eat? Like we say that we oh wow. Jealousy. Làm gì chạy cất cất chân jealousy. Em bao lửa con chị ạ. Mà. Mà.
Tinja. Buat tombol ya. Siapa dia? Jauh sih. Gua. Itu pun konsen tapi. Boleh tinja. Ya Allah. Nak buyar sama. Iya, kau kira Oh lah tinja. boleh konsen dia. Nó bởi. Terus mak. Aduh. Terus. Itu Madinah. Abu ya Allah ya. Aku tak. Roket pedes ya. Tinggal kue. Terima kasih. Terima kasih udah menonton video saya dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sampai ketemu di video saya berikutnya. Dadah.